أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизге таза болгъан, камил болгъан, полноценный болгъан ислам дин берген саялы. Бизин ислам дин абсолютно бар яшавну адамны къуршай, охватывать эте. Къуршай деген зат, охватывать эте деген зат. Бизин яшавда гьеч бир ер ёкъдур, Аллагьу Таала шо ерде я ярай, я ярамай деп айтмагъан. Бар ерде айтылгъан не зат ярай, не зат ярамай. Бизин динде, альгьамдулиллагь, бар гьар гюн этмеге тарыкъ ибадатлар, йылда бир керен этилеген ибадатлар, йылда бир ай этилеген ибадатлар, бизин бар сююнеген гюнлерибиз ва башгъа тюрлю гьар затны, сююнме нечик тарыкъ, пашман болма нечик тарыкъ, бар зат бизин динде айтылгъан, альгьамдулиллагь. Амма тек бизин динни уьч уллу аслусу бар, динни аслулары. Олар не затдыр? Ислам, иман, игьсан. Шоланы гьакъындан бугюн айтажакъбыз. Гьариси нече бар гьарисинде ва гьарисинде не зат гирегенни. Биринчиси, ислам беш затдыр. Биринчиси, иман шагьадат, Аллагьдан башгъа оьзюне къуллукъ этме тийишли зат ёкъ деп, ва Мугьаммад Аллагьны элчи пайхаммары деп. Шо иман шагьадат. Шагьадат деп айтагъан зат свидетельство. Иман шагьадат деп айтагъан зат адам тилинман айтмакъ, гьали юрегибизде иман бар чы, иман бар чы, Аллагьгъа инанагъан. Ону, Аллагь буюрса, гечежекбиз. Шо шагьадатны ачыкъдан айтабыз: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь». Мен шагьатлыкъ этемен, Аллагьдан башгъа оьзюне къуллукъ этме тийишли гьеч зат ёкъ деп, ва Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьны элчи пайхаммары деп айтып. Шо шагьатлыкъны этгенден сонг, шо адам бусурман бола. Шо ислам динни биринчи багъанасы. Экинчиси, намаз къылмакъ. Намаз къылмакъ бизин борчубуз. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси бар: «Ас-салату имадуддин». Намаз къылмакъ динни багъанасы деген. Ай, намаз динни тутуп тура. Намаз болмаса, дин де ава. Аллагьгъа инанагъан адам намазын къылмайлы болмай. Намазын къылмайгъан адам гюнагьчы адамдыр. Намаз къылмагъа тарыкъ тюгюл, намаз къылма борч тюгюл деп айтагъан адам, Аллагь сакъласын, динден чыгъып къала. О ерден сакъ болмагъа тарыкъ. Намаз Аллагь берген, бизге берген рагьмат. Биз намаз къылабыз гюнде беш керен. Аллагь булангъы аралыгъыбыз бизин намаз, связь Аллагь булангъы. Намаз бизин гюнагь ишлерден сакълай. Намаз бизин гьар бир балагьдан сакълай. Намазны биз тийишли кюйде, тарыкъ кюйде этсек. Уьчюнчюсю, малдан закат бермек. Малдан закат бермек. Адамны байлыгъы болгъан заманда, байлыгъы акъчада бола, байлыгъы гьайванда бола, байлыкъ савдюгермен бола, савдюгер деп айтагъан торговля. Торговля бола, гьар тюрлю затман бола. Шо адам бир бай даражагъа етишген заманда дин айтагъан, ону эте, оьзюню малына бир гиччи гесегин бере пакъырлагъа, башгъа затлагъа закат этип. Шо да борч зат. Шо да борч. Дёртюнчюсю, Рамазан ай ораза тутмакъ. Рамазан ай ораза тутмакъ. Гьали къарагъыз, Аллагьу Таала бизге йылда 12 ай бере. 12 айны ичине бирисин айта, эртен намаздан ахшам намаз болгъанча оразаны бузагъан затланы этмегиз деп. Аллагь, о да Аллагьдан гелеген сыйлылыкъ бизге. Биз ораза тутгъанча заман гюнню узагъына яхшы амаллар язылып тура бизге, зуваплар язылып тура. Ва Аллагьу Таала шо себепден, ону кёп гьикматлар бар. Адам ачлыкъны биле, ачлыкъны зат экенни, адам башгъаланы англап башлай, адамны савлугъуна пайда бола, гьар тюрлю зат бар. Амма тек биз о бир затгъа да къарамайбыз. Аллагьу Таала, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, Аллагь айта деп гьадисил къудсиде: «Къул ораза тутагъан заманы мен учун тута, оразагъа болагъан затны бирев де билмейди менден къайры». Ай, Аллагьу Таала оьзю айрыча онгаргъан бир сюрприз деп айтып къояйыкъ. Ораза тутагъан адамлагъа къыямат гюню онгаргъан бир сюрпризи бар Аллагьны. Бешинчиси де, гючю етишгенде гьажгъа бармакъ. Адамны акъчасы да болгъан заманда, савлугъу да болгъан заманда, ёл да ачыкъ болгъан заманда Маккагъа барып гьаж къылмакъ, о да бизин борчубуз. Йылда бир керен бир ерде савлай дюньядагъы бусурманлар жыйылып, гючю етишегенлер, гьаж къылмакъ, шо да борч зат. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадислерине гёре, адам барып гьаж къылса, гьажы къабул болса, адамны бары гюнагьы да гечилип, адам женнетге гирмеге, нечик айта огъар, къабул болгъан гьажны зувабы, ай, вознаграждениясы, ажрусу женнет. Сени гьажынг къабул болуп къалса, шо сени гьажынг къабул болмакълыкъ сагъа таман женнетге гирмеге. Гьадислеге гёре. Шо ислам динибизни беш уллу багъанасы, шулардан чыгъа башгъа затлар да. Шулардан чыгъа башгъа затлар да. Амма тек борч затлар дагъы да кёп бар. Динни охуй туруп, динни гьакъындан сорай туруп, адам динни билмеге тарыкъ. Сонг иман. Иманда бар алты зат. Иман алты затдыр. Биринчиси, Аллагьгъа инанмакъ. Аллагьгъа нечик инанма тарыгъын биз сонг китапда охужакъбыз, Аллагь буюрса. Аллагь бир деп, бар затны Аллагь юрюте, Аллагь бир затгъа да ошамай, Аллагь алышынмай ва башгъа тюрлю затлар Аллагьны сыфатлары. Аллагь гёре, эшите, даим бар, даим болажакъ ва шо башгъа сыфатлары да. Экинчиси, малайиклерине инанмакъ. Малайиклер деп айтагъан затдыр, Аллагьу Таала яратгъан Аллагьны къуллары, къул деп айтагъан зат раб. Биз оланы гёрмейбиз, неге тюгюл эсе олар нюрден яралгъан. Малайиклени болмай къызы да, уланы да, оланы гьали бизде бола чы, пол, мужской пол, женский пол, оларда болмай олай затлар. Олар даим Аллагьгъа къуллукъ этип тура, Аллагь эт деген затны эте, Аллагь этме деген затны этмейлер. Малайиклени бар тюрлю-тюрлюсю. Малайиклени бизин яныбызда турагъан малайиклер бар. Биз къайда болсакъ да, шолар бизин яныбызда тура. Гьали язып тура. Яхшы амал этсе, яхшы амал этди. Яман амал этсе, яман амалын яза. Олай малайиклер бар. Сонг Аллагьу Тааланы да, пайхаммарланы да арасында болагъан Жабрайыл малайик, лап да сыйлы малайик, о бар. Исрафил малайик бар, къыямат гюн болгъанчагъа шо уьфюреген затгъа уьфюрежек. Сонг Азрайыл малайик бар, жанын алагъан, ва башгъа тюрлю малайиклер бар. Малайиклер Аллагьу Тааланы аси болмас къуллары. Гьар заман Аллагь эт деген затны эте. Уьчюнчюсю, китапларына инанмакъ. Аллагьу Таала пайхаммарларны йиберген китаплары, гертиден шолар Аллагьу Тааланы бырынгъы болгъан каламы, шолагъа да инанма тарыкъ Аллагьдан деп айтып, шолардан биз билегени атларындан Къуран, Таврат, Забур, Инжил. Шолагъа да инанма тарыкъбыз, шолар пайхаммарлагъа Аллагьдан гелген сыйлы китаплар болгъан, Аллагьны каламы болгъан деп айтып. Амма тек Аллагьдан гелген кююне сакълангъан янгыз бир Къуран бар ва къыямат гюн болгъанча сакъланма да сакъланажакъ. Къалгъан китаплар, Инжил, Таврат, Забур, олар Аллагьдан тюшген кююне къалмагъан, пайхаммарлагъа тюшген кююне. Оланы инсанлар, адамлар, адашгъанлар озокъда алышдыргъан. Дёртюнчюсю, элчи пайхаммарларына инанмакъ. Бар пайхаммарлагъа, элчилеге биз инанма тарыкъбыз. Аллагьу Таала оланы йиберген, Аллагьу Таала олагъа гьакъ ёлну билдирген, оьзюн танытгъан ва олардан табала башгъа адамлагъа да танытгъан деп инанма тарыкъбыз. Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, Муса, Иса, Ибрагьим, Нугь, Салигь, Адам ва башгъа тюрлю пайхаммарлар, шоланы биз таныма тарыкъбыз, билме тарыкъбыз. Гертиден, оланы танымакъда, гьали гьар пайхаммарны яшавун билмекде адамгъа кёп уллу уьлгюлер бар. Уьлгю деп айтагъан зат пример. Уьлгю. Кёп уллу уьлгюлер бар оларда. Неге тюгюл эсе Аллагьу Таала бирлерин бир кюйде сынагъан, испытать этип къарагъан. Башгъаларын башгъа кюйде испытать этип къарагъан. Биз оланы яшавларын изучать этип билсек, оланы яшавларындан бизге де бар уьлгю. И биз гьали олар тюшген ситуациягъа тюшюп къалсакъ, биз де билежекбиз, олар гьали сагъа бир къыйынлыкъ гелсе, биревюнге къалмайлы, бир пакъыр болуп, бир затлар болса, сен Аюп пайхаммарны эсинге гележек сени. Аюп пайхаммар кёп къыйналгъан. Сени ювукъ адамларынг сени предать этип, сени сатып къойса, сени къыйнаса, Юсуп пайхаммар эсинге гележек. Ва шолай гьар тюрлю зат, гьар тюрлю пайхаммарда адамгъа эс тапмагъа, оьзюне юрегин тынчайдырма затлар бар. Аллагьу Таала Къуранда айтагъан йимик бизин пайхаммарыбызгъа. Аллагьу Таала айта: «Биз сагъа алда гетген пайхаммарланы хабарларын айтабыз, – дей, – сени юрегинг тынчайсын учун», – дей. Бешинчиси, ахыр къыямат гюнге инанмакъ. Къыямат гюн болажакъ, бу дюнья яшав битежек. Бир гюн гележек, Аллагьу Таала бар адамны оьлтюрюп, Аллагьу Таала гьисап этежек, гьар адамгъа соражакъ: «Муну булай неге этдинг, муну неге этмединг?» – деп. Ва гьар яхшы этген амалын да табажакъ адам зувапларын, яман ишлени, гюнагьларын да табажакъ, сонг гьар затгъа жазасын да алажакъ. Ва сырат кёпюрден гетежек, ондан сонг женнет, жагьаннем де болажакъ. Алтынчы зат, биз инанма тарыкъ къадарны яхшысына да, яманына да Аллагьдан деп инанмакъ. Гьали бизин яшавда яхшы затлар да бола, бизге арив бола, биз савлугъубуз бола, башгъа тюрлю затлар бола, бир-бирде яман затлар да бола. Биз авруйбуз, гюнагьлар этебиз, ишлерибиз алгъа бармай, бир затлар бузула. Шо яхшы затлар да, яшавда болагъан яманлары да, бары да Аллагь сююп, Аллагь яратып бола. Англашылды чы? Гьали яшавда бир зат болуп, авруп къалдынг, мисал учун. Я неге мен гьар заман авруйман, неге магъа булай тарыкъ эди деп айтма ярамай. Неге тюгюл эсе, аврувну береген кимдир? Аллагь. Аврувну тайдыртагъан кимдир? Аллагь. Савлукъ береген кимдир? Аллагь. Адамгъа эркинлик береген, аш береген кимдир? Аллагь. Уьйде исси этеген, опуракъ гийген заманда исси болагъан, исси этеген кимдир? Аллагь. Бары затны юрютеген Аллагь бу дюньяда. О саялы биз билме тарыкъ, бизин яшавгъа бир къыйынлыкълар гелсе, Аллагьу Таала бизин яда сынап къарай, испытывать этип, яда буса Аллагьу Таала бизин наказывать этип, биз этген яман затлар саялы азап бере. Шо гьар зат Аллагьдан деп инанма тарыкъбыз. Гьали яшлар кёбюсю бола булай зат, гиччи заманда адамны: «Мени ата-анам англамай», башгъа тюрлю затлар. Шо затлагъа бек шайтан бек ишлеме къарай яшланы уьстюнден. Именно шолай, сени бирев де англамай, сен сюеген затны билмей, сагъа кёмек этмей, оьзюнг сюеген затны этмей къоймай деп. Шо затлагъа алданма ярамай. Неге? Неге тюгюл эсе, о бир яндан сизге испытание. Сиз гьали яш заманыгъызда таза юрегигизни сакълап болсагъыз, дин айтагъан кюйде яшап болсагъыз, уллу болгъан заманда сизге тынч болажакъ ва сиз шо ёлда кюйде къалажакъсыз, Аллагь буюрса. Амма тек сиз гьали гиччиден тутуп шайтангъа алданып, шайтанны ёлларына юрюсегиз, нас ишлер этсегиз, ата-анагъыздан яшынып бир затлар этсегиз, ювукъларыгъызгъа яман ишлер этсегиз, сизин яшавугъуз бузула. Яшавугъуз бузула. О саялы сиз англама тарыкъсыз. Ата-анагъыз, уллулар яшав гёрген. Олар биле не зат яхшы экенни, не зат яман экенни. О саялы сизге атагъыз яда анагъыз, озокъда, динге къаршы чыкъмайгъан ишлерде, сизге айта буса: «Шу затны шулай эт, шу затны шулай этме, шулай ерге бар, шулай ерге барма, булай адамман болма, булай адамман бол», — деп, ону бир уллу маънасы бар, ана-атагъыз билеген. О саялы ата-анагъа олай моментлерде, олай заманларда тынгламагъа тарыкъ. Англадыгъыз чы? Гьали чыгъабыз игьсангъа. Игьсан. Охуйман. Игьсан. Сен Аллагьгъа къуллукъ этмексен, Аллагьны гёреген йимик, гертиден де сен Аллагьны гёрмей бусанг да, Аллагь сени гёредир. Шу бизин гьали бары да этилеген ишлени лап да уллу цели, лап да уллу битеген ери муна шу. Муна шу ери. Сен къуллукъ этмексен Аллагьгъа, Аллагьны гёреген йимик. Сен гьали Аллагьны гёре болгъан бусанг, нечик ишлежек эдинг, нечик Аллагьгъа къуллукъ этежек эдинг? Шолай къуллукъ этме тарыкъсан, биз Аллагьны гёрмей бусакъ да. Аллагьны гёрмейбиз чи биз. Бу дюньяда Аллагьны гёрюп болмай. Биз Аллагьны гёрмей бусакъ да, гертиден де Аллагь бизин гёре. Шо даим адам инанмакъ, Аллагь мени гёрюп тура, Аллагь бар затны билип тура, шолай яшамакъ даим. Шу затгъа айта игьсан деп. Игьсаны бар адам янгыз къалгъан заманда да, межитден чыкъгъан заманда да, ата-анасы гёрмейгенде де адам гюнагь этмей. Неге тюгюл эсе, адам гьар заман эсинде сакълай: «Аллагь мени гёрюп тура. Аллагь мени гёрюп тура». Сагъа ювукъларынг яда башгъа биревлер чакъырса бир гюнагь иш этмеге, сен айтасан: «Мен гюнагь иш этмеймен». Сагъа сораса: «Я неге этмейсен, сени бизин бирев де гёрмей чи», — деп. Сен айтма тарыкъсан: «Аллагь мени гёре», — деп. Англашылды чы? Сен айтма тарыкъсан: «Аллагь мени гёре», — деп. Шу «Аллагь мени гёре» деп яшамакъ, шу лап да адамны сакълайгъан зат бары яманлыкъдан. Аллагь насип этсин барибизге де исламларыбызны, иманларыбызны, игьсанларыбызны камил этмеге, шогъар гёре яшамагъа, шону башгъалагъа етишдирмеге, динни аривлюгюн, динни тазалыгъын англап, динге гёре яшамагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гиччилеге де, уллулагъа да. Альгьамдулиллагьи раббил аламин.